Ispred čamca mi uzeti. Ali zdrava, čim se ona hrani. Samo spremim meredov. Sumato levate qua! Krokodil. Lepa. Vlasička ide nazad. Ajmo. Bravo. Opa! Dobra! Sad mi treba ovaj. Ova je lepa. Stiži. Bravo, majstore. Evo je tu. Evo ruka. Jeli ga. Novci. Pregrizi ovaj. Fluorokarbon. Pazi, će tu vrne ruku. Opa, Milanski. Ova ima neki feler, gled. Grbu, zvo. A, grb. Kažem ti, znači, pušten je snimak. Evo jedna lepa vlasinska. Ide nazad s ove strane, samo štap smeta. Evo je lepa, ogromna štukica naša. Vlasinska ide nazad. Bravo, majstore. Ajde malo, cepaj, bravo. Bravo, bravo. Hvala. Bravo, majstor. Samo dole, dobra. Dobro, polako. Jebeš snimanje se. Meni je ovo lepo. Cijelo ti je zgutalo. Čekaj da se nisi... Sad ćeš morati, ja sam zaboravio jebe. Imam ono, ca? Imaš ono za otvaranje usta? Ne, za otvaranje usta, ali imam ono. U dušni skroz do dole. Beži ruke. Evo ga majstor. Bravo majstore. Evo jedna lepa. Još jedna. Ide nazad. Ajmo mrca.
Ujebo. Dole. Ja snimam. Evo ti mene dole. Evo ti, ja ga snimam. Ja snimam, aj. Bravo, majstore. Dobro. Bravo. Bravo, majstore. Ajmo. Ide. Bravo. Kaži. Ode. Eto, tako. Mene me boli, kamoli mogu da zamislim. Opa, Milo! Dobra. Vadi. Ne mora. Ma jok, se čim da ja otkačim odmah. Da se otkači ona odmah. Ne mora me li do? Znači je prihvatim ja ovako. Daj samo ovo. Evo ga. Lepa! Ajde malo plivaj. Bra. Ja ću se izvučati već još malo. Onda bacamo da pokrijemo i taj tamo obok. Ne žuri ona sad svuda. Viš da im udira skroz gore. Evo još jedna. Prelepa. Ide i ona nazad. Ajmo, Lutko. Idemo dalje. Izvadi me, ne mora, ću uvatim ja ruku. Uzmaš grip ovaj. Zvunio si je. Pazi, otpustit ćemo ti skoči se. Hvati. Otpusti ovaj. Može. Ajde, briši. A majstre. Ej, ti si dedar. Ne plašam. Ona ko? Nije baš. Ona. Sa strane nešto uzela, tako?
A, vidim da ne. Gorila mi se. Viš kako je lepo. Hoćeš to? Da smo pete šoje. Pazimo. Drži samo često. Evo. Znaš kad krene sada... A? Ništa je uzela sa strane. Ništa ne tako. Ništa nije. Novo tvoje. Ajmo majstore, samo naprijed, idemo dalje. Možda slikaš s ovom? Ajde.